constituency ni batainai rokno jani ja hamjak mani candidate rokno vote rulaikha hatung khaja khena phia chung nugui mano jottono tipramot hono no kapurjak mambai gobang kok vote rulai eba rulaimani chung nugui mankha abo haikeno borok video sinamui kisi chuk lokoroni biskango borok kok salaikha tabok sathai klaio jotto pada rasto sebok khai tongnai rok ni vote de tipramot hok ni facebook laina abo haikeno haste obo 16 tarik biskang Februari ni talo chongmari man bagi haste ni lokorok de belai ke fan thona tongo phia o 2023 ni chongmari o haste o sabani hakhang thaina chung abo chorawo no saimon lesena gam sakang ore mung sade oi gam sakang de ani mungke sapon ang tipramot hamjagai ang district dolaini Ranjan Debur mano tipramot hawo ang bodri rohka nungta mukhlai ang asang rifle fly dongo ani khawai kuang tipramot na hamjagai yang tema sa takuk pade ani no sanjay dharma ang 19 national tunne ang sine barang nang miromiya gomo manap dharma tipramot thano buddha khan tipramot thana hamjabat tipramot tha ailak khan sade ari musai ya sade Hinadi Singput Romani Takuro Bukura ini bukung barani kusukawan imbangi tipramot hawa anggud roka sini gorong genang disebut kolanya bono budroga ka biang paraning kana ani parangke jompo jola kejili para ambai yang lo yang takuk punya na hambai chenomo chen tipramot no sal kaplai khnini kendra det ni mungkha bisajit kalai semona kaplai khanyai angke khumlung jairam sadarni bung tangkhan ni mikna angke anil devrama hambai sini te tahuk baksane bon mungke Sulindra Borika Manov Debur mano bo tipramot hawo ri rohka botawor purin bagai kono malia tei butong sini ro kubang putar kubang ro chungkama kheleja muke kuaini bo sini onime sarno rukabo bo porong nang onime sarno e haike no rote bu sungman kha sini taku ramkishul jamutiani bo maka ko bo tipramot hani no eko Kasir Mohon Das bono bobo tipramot hawo bo hamjagai aro tikher bhabai ja gete utel to osin morong oro sungman khai hai obiram edisini bobo haino ko Biswajit kolaino bobo hamjagai bono bodri rohos kha hakeno joto khana tapu mukhro no mosung sini asang rakhili ongoi chung jotto no